kita teruskan dengan pengalaman email dari seorang penumpang teksi yang berkongsi pengalaman yang tak dapat dilupakan. Okey, kisah ini berikutnya datang daripada seorang teman. Beliau mengalami kisah ini di waktu malam dan pulang ke rumah setelah beliau bersama-sama dengan teman-temannya lah. Dan katanya, saya ini kiriman jap dari Yati. Yati kata, saya dengan teman-teman telah pun pergi kita berjumpa dan makan dan duduk hangout lah sampai lewat malam. Kemudian akhirnya bila semua dah penat, masing-masing nak pulang. Saya pulang naik teksi dan kata Yati, peristiwa ini memang cukup menyeramkan. Perkara ini berlaku bermula dekat dengan kawasan Siglap. Kata Yati, saya sedang tunggu teksi selepas jam 12.30 malam. Jadi nampak teksi ni datang dari jauh. Saya pun angkat tangan tahan sebab di atasnya hijau. Saya pun masuk ke dalam. Bila saya masuk ke dalam tu, saya tak perasan. Saya masuk kepala dulu, saya duduk. Saya kata pada uncle tu, pergi ke rumah saya lah. Saya tinggal di kawasan Marine Parade. Jadi kata Yati, bila dalam perjalanan saya cakap dengan uncle, tangan saya ni tengah reply SMS kawan saya. Jadi saya masih belum tengok depan lagi kisi, kata Yati. Saya dah SMS, dah hantar mesej saya pada teman saya. Saya mula duduk dan pandang depan apabila saya terperasan dekat depan. Bahagian depan teksi kisi, ada perempuan duduk. Memang tak rasa seram pun lah. Pada mulanya memang tak rasa dan fikir bukan-bukan. Tapi wanita ni duduk di bahagian depan teksi. Sangkaan saya ini mungkin isterinya ke anaknya ke, tak tahulah, kata Yati. Jadi saya teruslah SMS. Kawan saya SMS reply. Jadi dari kawasan Siglap tu dia masuk jalan lalu kawasan nak pulang ke rumah saya. Dekat Siglap tu dia lalu dekat beberapa estate kondominium yang disebutkan nama tak perlu. Baik, kata Yati. Jadi setelah saya balas SMS kawan-kawan saya ni dah lebih kurang dalam perjalanan tu dah masuk 10 minit kalau tak silap saya. Saya perasan lelaki yang memandu teksi, lelaki Cina ni, langsung tidak berbual sepatah kata, tidak toleh tengok, dan wanita ni pula duduk diam diri. Barulah saya rasa macam ada benda yang tak kena. Jadi saya diam, saya SMS dekat teman saya. Dalam teksinya ada perempuan duduk depan lah. Tapi dia tadi tak berbual. Saya bilang dengan kawan saya. Kawan saya kata snap foto. Saya pun sembunyi-sembunyi. Saya letak handphone saya sebelah bawah sekali dekat daerah riba saya, kata Yati. Saya tekan menggunakan iPhone saya. Setelah petik gambar, saya rasa takut. Saya diam sampai rumah saya dekat kawasan Marine Parade. Saya kata turunkan saya dekat depan tu. Saya bayar teksi, wanita tu masih berada di depan. Niat di hati macam nak tanya, uncle, perempuan ni siapa Tapi tak boleh kisi, macam rasa takut. Dah bayar, ambil duit balik, saya keluar dari teksi. Bila saya keluar dari teksi, saya nampak teksi tu sedang nak reverse, nak buat 3-pointer, nak pusing keluar balik. Jadi saya sempat toleh, terperanjat saya dekat dalam teksi tu, bahagian depan tak ada orang. Kisi, apa yang memeranjatkan, awal tadi saya katakan saya snap foto kan. Bila saya sampai bayar duit, saya terlupakan. Saya tengok balik, dekat telefon bimbit saya, dalam gambar tu, tempat depan duduk pemandu teksi sebelahnya, tak ada orang. Saya mula rasa tak sedap hati. Kata Yati, bila saya jalan, saya hanya ingat satu je. Saya ingat nak pulang rumah. Saya ingat nak cuci kaki minta maaf, nak cuci kaki dan beristirahat. Sepanjang perjalanan saya bacalah apa yang saya tahu, Kisi. Baik, para pendengar Ria 897 FM. Kata Yati, saya sampai depan lift. Dengar ni kisahnya. Bila sampai depan lift, saya tekan butang. Lift saya, rumah saya kalau dekat tingkat atas susah nak turun. Rumah saya tingkat 16, tingkat paling tinggi. Jadi kalau lift tu dekat atas, nak turun ke bawah lama. Saya terpaksa tunggu. Akhirnya lift turun. Waktu itu sedang tunggu lift, bulu rumah saya dah remang. Rasa takut dan ada benda yang tak kena. Masuk dalam lift, dalam hati, ya Allah, kenapalah rumahku tinggi sangat. Tekan tingkat 16, pintu lift tertutup.
naik atas. Mata saya sakit, kontak lens saya macam ada benda terkena, macam ada benda terkena kontak lens saya. Saya pun angkat. Kisi nak tahu, iPhone saya jenis yang ada reflection. Sebab saya beli iPhone cover ataupun penutup protection lah untuk iPhone saya, kata Yati, jenis yang boleh nampak macam cermin. Saya angkat iPhone, sedang saya betulkan kontak lens, saya terperasan sebelah kiri saya, Kisi, dekat belakang ada perempuan sedang diri tapi kepalanya tertunduk. Ya Tuhan, Kisi, saya jeling dekat LCD screen TV tu, LCD screen tu baru saja tingkat 6. Saya dengan segera picit apa nombor yang saya boleh picit. Tingkat 8, pintu lift terbuka. Saya terus keluar, tak berani nak toleh ke belakang. Saya dah rasa takut, Kisi. Berkali-kali telefon rumah tak ada orang jawab. Telefon sampai ibu saya yang angkat. Saya kata, tolong turun tingkat 6, ambil saya. Ibu saya turun, maaf, tolong turun. Katanya tolong turun ke bawah, ambil saya. Ibu saya turun, jemput saya ni atas. Macam nak putus jantung saya, kata Yati. Itulah pengalaman saya yang paling menyeramkan, Kisi. Rupa-rupanya benda tu mungkin, kata Yati, ini andaiannya. Rupa-rupanya mungkin benda itu ikut saya. Bila saya dekat Siglap, dia naik sama dengan saya taksi. Bila saya turun, dia ikut turun. Tapi saya tak nampak.